Kipâk um a, tuni tak hun ah hin Pathian mapuina jâl in Galati bung 5-na châng 22-na ah thagau ga pakuate kha gen zawm thei ding ah Lalpa'n hun pha ei piak ziakin, a masapen in ei puitu Pathian kiang in kipâk thu ka vak gen hi hen lang. Amen. Bang cheng i pat masang un Pathian ah pauchapna ei hun vopsakna hun hun mang phot ka. Hepina hun pha ei pitu ka Pathian, nangma hun pha leh hun doi um lei musak a, tuni tak hun in ka hotupau Evangelist Thianneilal in kei hun khat chu nangma'n tuni tak hun mang in ei ti, zia ama'n ei piak sawnna dungzui chun hun pha leh hun thavêk lei siam piak a, khua leh vante haw suksiat leh chawbuai umlo ah, a hun tak ah zia thu i mang thei ding ah hun pha lei piak ziakin bangkim ah ei puitu Pathian, la kiang kipâk in kipâk thu ka gen ahi. Aw Lalpa, la thu tuni tak hun ah sau lo ka hun chiapi ding leh ka genkhawm dingte haw hin nangma gam kêkletna ding leh nangma gam naina a hung chan theina ding ah, zia kei la sialaw mukbawl tak hileh nangma'n thagau ei pawl ah gen sual lo ding leh hi sual lo dingin ei umpi ding leh la khut in ka hun vopsak kit ahi. A la he ha zosia'n thagau lam malsawmna a don u, tunung tak leh thagau ga pakuate hin bang bang sep ding, thagau ga pakua neite hin bang bang bawl ding ti hi tuni tak hun in a thak a hun gen kit ding ka hinau ah hin, ka mit in lungthim u, la doi dan ah ei tâklat piak ah ei malsawm piak dingin la panpina ka Lalpau doi tak Jesu min in ka hun don ahi. Amen. Kipâk um i sa, tu'hin vêl tam gen lo in a Bible châng ma ma hun sim kit ka tin, zia ban chun etsakna a chuam chuam i gen tâk u leh le hoi tak in la ngai dingin, u leh naute haw, malsawmna tam tak dong thei ngei dingin la umna mun chiat u ei la ngaithâk piak dingin ka hun chial ahi. Galati bung 5-na châng 22 ah, himaleh le thagau ga chu hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuaigolna leh kisûmtheina ahi. Ziate tawh kikal ah hin dan a um puai. Chun Khrista Jesu ah umte chun taksa chu a thilphalo ngaituanateu tawh a nopnateu pum in a khen den tau hi. Thagau ah hing hiu chun thagau ma ma'n kalsuan hitiu. Kiphatsak leh kichuatua in kuama kengtua in um puai tiu. Sim kâl ka hitiu. Bung 6-na, châng 14-na, kei vang in i Lalpau Jesu Khrista cross lo ngal chu ka suan lo ding zia mai chu, ama ziakin khawvel hi kei â dingin khetden in a um ta'n, kei le khawvel â dingin khetden in ka um tai. Kisiam thak kitna lo ngal chun zektan hi bangma ahi pua'n, zektan lo le bangma ahi diak puai. Zia dan gual ah um tapote chun, chung ah chun chamna leh zangaina um ta hen. Tu khêl vang kuama'n ei subuai ta kiu hen. Ka taksa in Jesu teptena chu ka pua ta ngal a. Lalpa'n a thu i sim thâkte haw zui thei dingin i chan mal ei sawmpiak hen lang. Amen. Tuni tak hun in mun ni i vak sim lang aw. I sim masaknau ah thagau ga pakua i ti pen kha, ni khat ni khan le i vak gen tau a. Zia chu a mal mal in vak gen lang kit i tin un. Pakhatna chun thagau ga pakuate a kizikna hin i Bible ah, a khatna chun hepina, a nina kipâkna, a thumna chamna, palina dawtheina, ngana nunnêmna, gukna phatna, sagina ginumna, giatna thunuaigolna, pakuana kisûmtheina. Tuni hun hin unaute haw, i Bible ah Galati bung 5-na châng 22-na hin thagau ga pakua a gen hi i sim mun ma mau a, i ngaitua ma mau, i hetsa chiat uh ahi. Himaleh tuni tak hun a thak ah i ngaitua diu doi um i sak ma ma chu, zia thagau ga pakuate hi kuate'n a nei ding, ken bang gual ah ka nei ding, Zia thagau ga kipat ah mite â ding ah malsawmna hi theina ding ken bang gual a na ka sep daw piak ding ti hi i doi ma mai ti hi ngaitua thak in tin. Zia ban chun ei siamtupa i Pau Pathian in zia thagau ga pakuate nei ding leh zia thagau ga pakuate mangcha ah mite lak leh a gam leh a mite lak ah nasêm ding leh thilbawl ding ah zia sulang ding ahi, nang leh kei hi ei guat ahi ti hi tuni tak hun in a thak tak in kingaitua thak kit hitin un. Ziak a chun i hinnau hi i sukthak uh a kul in a poimaw ma mai ti hi a thak a thak ngaitua hitiu. Zia chun i gen het tâksa gual un tu dinmun hin i gam sung leh i bial sung bep hil in hilo in khawvel pumpi ti ta le sual lo ding ahi. Coronavirus natna ziakin mihing hinkhua suksiat in a um a, zia chun ngaituana tamtak suksiat in a um a, zia chun i gam le doidan tak ah kipawlkhawmna hun le um thei talo in i chung ah hotute'n vai hun hawm tau ahi ti hi i he. Chuti chu hileh ken ka ngaituana, keima experience ti dan in keima kilunggelna leh keima kipat thil ka la mudawna, zia thagau ga pakuate lak ah kipat a he a hing ute ti a ka la kibelna khat hun gen ka tin. Kei tawhbang in lau ka tina thu hi lai zang lo ahi. Ziak a chun tuni tak hun ah hin kei chu midang gual ah a Bible thiam le kei pua, Bible degree nei le kei pua. Ziak a chun Pathian mapuina jal in i kochuamte doisakna leh lawi upate doisakna jal in upa ordination ka hi, zia chun thansua le ka hi ta. Zia chu ka ngaitua ahileh a mi gual ah sermon hoi tak a va bawl zung zung thei le kei lo. Tu lockdown sung ka ngaituana hung kilang chu zia Bible châng ma ma hin ka hinna a khoi a, e he, hai gingtute, Pathian in ama hinna kikoppi a siamtute haw hi zia thagau ga pakua hi a nei a kiphamaw ahi, neilo theilo ahi, ti hi ka ngaituana a hung kilang a. Ziak a chun a Bible ma ma hi a sim a sim ding, a Bible ma ma et zel ding ti hi ka kingaituana, ka thupukna ahi ti hi saulo in ka vak sulang a. Ziak a chun tuni tak hun Lalpa'n hun pha ei pia, zia thute haw puangdok thei zel ding leh zia thute haw sulang thei zel ding ah ei petu i Pau Pathian chu lopina leh chawihoina ka vak pe kit ahi. Unaute haw, tuni tak hun ngaitua thak hitiu. I gam haksat lai tak ah le thagau ga pakuate a la nei hi ngaitua kham ting ka sa ma ma eng a. Zia chu ka nei tak leh, la nei tak ahileh i insung le hung lem intin, i insung kipuak dan le hung zangkhai intin, zia chun i nupa'n kikâl thu le hung lem intin, hung zangkhai intin, zia ban ah chun i gam sung kivaihawmna le hung lamzang intin, hung nuam intin, hepina leh kihepituana hung gim intin, zia chun i kochuam sung le Pathian chawihoi ah, Pathian pâk ah nuam tak ah kihepituana zia chu hung dim ding ahi ti hi zia thagau ga pakuate a kipat in zillai tampi ei pe ahi ti hi a thak a tak in ngaitua dingin i doi ahi. A masapen a hepina i ti pen khan, hepina i ti pen hi kilungsiatna i ti khêl ah, hepina khêl ah manpha umlo ahi ti hi tuni hin i ngaitua ding doi um sa hi. Zia chun sapte, mithiamte haw chun hepina i ti, i Lalpa Jesu Khrista hepina, agape a kiti pen khan a huap ahi ti hi ngaitua thak intin, zia hepina chu nang leh ken a thak a thak nei ah, zia hepina chu thil bangkim sêm bukipna, thil bangkim chun khawm ahi ti ngaitua thak in, zia hepina hi a neilote'n le i nei thak ding doi um sa hi. Sau lo lo tan vak gen hitin, nangmau nangmau ngei leh la kingaitua unla, kipâkna, kipâkna i ti, kipâkna i ti tak hileh kuama mêl thim kei koi um theilo ahi. Kuama lungna tak ah thu gen zot zot le umlo ahi. Kuama kiletsak ti le um theilo ahi. Chuti ziakin tuni tak un unaute haw, kipâkna, zia thagau ga neite â ding chun kipâkna ama a um ahi ti hi mu chet thei ahi. Zia ban ah chun nunnêm, chamna, Pathumna chun chamna a ti, bangkim bangkim ah chamna, ama hinkhua, zia thagau ga pakua neite ah chun kichamna hi a nuam a, lungnat, chapo, a nuksak, kithupisak ti haw hi ama um lo ahi. Chamna him him kha a doi hi mai ahi ti hi i ngaitua thak diu doi um sak kit ahi. Zia chun a palina dawtheina, dawthei ahi tak ahileh, min bang gual in a chung ah engsiatna bawl hen lang, min bang gual in hosiatna tuak leu le, dawthei tak ah thuak zo tak ah a pan a ngai hi ti hi, zia dawtheina chun ei musak ahi. Pangana chun nunnêmna a ti, bangkim bangkim ah nunnêm tak ah thuak zo tak leh kingaitawm tak ah khute chu panna chun nunnêmna'n a cover ahi ti hi i va khet di doi um sa. Zia ban ah chun pagukna chun phatna a ti kit a, phatna him him chu thagau ga pakuate lak ah a pang lo theilo ahi ti hi a thak in ngaitua intin, nang bang gual ah phatna la bawl ta, la mihing chanpi chung ate, ahiloleh la kochuampi chanpi chung ate, la insak la inthang chung ate, la lawi la paite chung ate, phatna chu bang gual in nang la pudok thei tam ti hi i ngaitua thak ua kul in a poimaw hi. Zia chu thagau ga pakuate lak ah a poimaw ma ma hi zel ahi ti hi ngaitua thak kit i tiu. Ginumna a ti kit zel a, bangkim ah ginum ding. Tulai vang vang ginumna hi i gam ah hin tasam hileh a kilawm in a kilang a. Zia sumdawngte haw le, mani mimal mal ah nêk le châk hawlna kawng ah le ginumna hi a poimaw ma ma hi. Mi ginumlote leh mi thutaklote i ti pen hi, ken ka suina leh i Bible in ei kawkmu dan ah chun, a maban u leh a lamdang thei pua, a maban u leh kuama'n a kipâkpi lo ahi ti hi i mu chian ahi. Zia chun ginum tak ah i kei keitona hi, ginum tak ah panlate haw hi, zia chu thagau ga pakuate â ding ah le a kul leh poimaw ma ma hung hi kit ahi ti hi ngaitua thak kit in, ginum tak ah i hinkhua i mat a kul in poimaw ahi ti hi i vak sulang kit uh ahi. Pagiatna, thunuaigolna a kiti kit a, a kuana chun kisûm theina a ti. Thunuaigol tak ah, zia etsakna ding ah chun i Lalpau Jesu Khrista, Rom sepaite haw'n a eng a eng a ho lai u, a soisak lai u le, thunuaigol tak in a thuak a, bangma a gen pua, a tawp ah tamtakte haw'n, mi thupi tak takte haw, leng leh lal vaihawmte haw le, zia a kipat chun ama hi Messia Khrista Pathian chapa chu ahi ngei nai ti hi a hung taksan khawlaw ahi ti i mu ahi. Ziak ah chun thunuaigolna kipat chun, zia chamna thagau ga pakua lak ah chu thunuaigol tak ah la um ahileh, mite haw'n la thunuaigolna leh la kipiak zawna kipat khan malsawmna hung dong diu ahi ti hi he thak kit i tiu. A tawpna chun kisûm theina, bangkim ah kisûm theina hi a kul in poimaw ma ma hi. A tawpna hin ngaitua khamting ma ma ei piak chu, kisûm theina i ti leh bang lam lam kisûm theina ahi diam ti hi tuni tak hun a mal mal in gen seng puai ding un. A poimaw ka sak ma ma chu Pathian jal in vak ting ka tin, 1981 kum ah khan Churachandpur ah Chungthang beigualna ah dungzil hi ka la haisan ahi. Zia chun a mawm le chep lam hi ka haisanna hi a nai nalai a. Himaleh zia thute haw'n ka ngaituana ei khoi ma ma kisûm theina ti hi. Ziak ah chun unaute haw, tuni hin mawm le chepte haw le na khuti le khati ka tina hi lai lang lo dingin, thagau ga pakuate lak ah la kithuam nak nak ahile, la kisûm theina ding hi a tam a tam. Zia kei hun gen khel a chule, nangma mimal a kingaitua la chun, zia kisûm theina chun thagau ga pakua lak ah nei ah la kihet nak nak ahile, la kisûm theina ding tampi kei gen khel a chule nangma leh nangma a la kingaitua thei dingin ka koi ahi. Ziak ah chun tuni hun hin mawm le chep i tite haw, kuva thaite haw, ahiloleh tarap nêk i tite haw hile, i kisûm theina chun ei huap ahi, thagau ga neite â ding ah chun haw zosia chule a huap khawm vek ahi ti tuni hin a thak a thak i va het ding doi um ka sa. Zia chun ka mihing chanpi, ka hotu em leh ka lawipa em leh, kei kei nuai a mi ahi nak nak ahileh, kisûmna le um lo, ka nop nop ka gen khum ziang i ti pen chule, i haw zosia kha le kisûm theina'n hup talo hi ti, tuni hin a thak a thak het ding um sa hi. Ziak a chun thagau ga pakua neite'n a na chu a mêl u le a tai u, zia chun a ho nuam u, a pawl nuam u, hot chuam, muda chuam, langdâk chuam a neilo ahi ti hi tuni hin a thak a thak ah i het ding um sa hi. Zia chun ka ngaituana hung kilang ma ma khat chu, ei sutha tho ma ma, i unaunu nang haw leh a la het ding lai tau a, Lalpalzo in a la sakna ah, hinkhua man tam dan leh het nop leh Bible dong in a ti pen hi poimaw talua le unaute haw. Thagau ga pakua nei theite â ding ah chule hinkhua a kipat ah thagau ga hung piangdok ahi. Zia chu bang gual a nei ding, bang gual a, a neitute haw'n bang bang bawl ding, a neitute haw'n bang sepdaw ding, a neitute haw'n bang bawl lo ding, haisan ding ti haw leh i Bible ma a um lai zang ei ve, unaute haw. Ngaitua thak i chun pang a thak i tiu. Zia chun a thunawn, a châng tawpna a khan hitin a ti kit a, hinkhua kipâk zing la tup leh Pathian dong in, chutichun kipâkna bukim na chu nei ta'n la, a hun ti ei chu. Ngaitua kham ting ei ve unaute haw, ngaitua thak i tiu. Tuni hin gingtute haw, Pa Pathian a, ama hinna chanpi a ei siamtute haw hi, hiti khawvel ah hi zalen tak mai leh bangmalo ah hinkhua mat tum ziang hi i Pa Pathian lunglam hilo e. Ama'n hinna ei piak, ama hinna i kikoppite haw in thagau ga pakua nei a, zia thagau ga pakua kipat chun mi tam takte haw hukdamna huang ah puilut ding leh, mangthaite haw tandok ding leh, hâtlote haw suhat ding leh, kipâk theilote kipâksak thei ding leh, hepina neilote hepina nei thei ding ah, dawtheina neilote dawtheina nei thei ding leh, nunnêm theilote haw nunnêmna lampi kawkmu ding ah thagau ga pakua nei ding Lalpa'n ei siam hi lai zang ahi ti hi tuni hin unaute haw, a thak a thak in ngaitua thak in pan i lâk ma mau dot um sa hi. Zia chun a bukimna pen pen in le ka koi a, Ephesa bung 5-na châng 9-na chun thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutakna ti'n hon sutawp ahi. Zia chun ngaitua leu chun, zia point pathum, Ephesa bung 5-na châng 9-na thagau ga chu a hung gen penna khan phatna zosia a ti, dikna leh thutakna pathum in a hon suchian ahi ti hi mu ahi. Dan a i vak gen zosia haw zosia kha le, phatna zosia leh dikna leh thutakna'n a chun khawm vek ahi ti hi a kimu thei ahi chu. Ziak a chun tuni hin unaute haw, tu i gam buai hun sung ahi, nang in kizen sa a lo leh Pathian thu leh la ngaisak talo, khawvel thil ah a la buai buai la hi khâk a leh, zia thagau ga pakuate neilo lak ahi, a la pang kha hi kha ding ahi. Ziak a chun unaute haw, i gen sek uh, tuni hun ah hin i Lalpau Jesu Khrista a mithiangthote dawn a hung ding ahi ti hesa chiat uh ahi. Vansûm chung ah hin a pengkul gi tawh vansûm chung kha hung ding ahi ti hesa chiat uh ahi. Chuti chu hileh zia hun sung ahi, nang leh nang la kisukdik ah, nang leh nang thagau ga pakua hi la kithuamna nâk lai leh, zia hun ah chun pêl lo ah i Lalpa Jesu Khrista muak ding ah chia to ding la hi. Ama bo tu hun ahi, la kisukdik diak lo ah nangma ut dan dan a zalen tak ah hun la mat khâk ahileh, zia pengkul chu hung ding le nusia um ding la hi ti hi ngaitua thak i tin unaute haw. Thagau ga pakuate ahi kithuam hun ahi ta. Thagau ga pakuate hi nang leh ken ka nei hun ahi ta. Zia thagau ga pakuate a kipat hin i gam sung leh i mal hinkhua leh insung leh i kochuamte haw, i chi namte haw hi sukphat ding leh zia thagau ga pakua hi malsawmna tun thei dingin nang leh kei a kipat hi mawpuakna sâng tak nei hi tai ti hi ngaitua thak in pan i lâk thak ma mau i doi ma ma hi. Ziak a chun unaute haw, ngaitua thak i tin i khawvel hinkhua hi a pha ta pua. I Lalpa Jesu Khrista kam suak ahileh i he ua, tu hi hung kichai hen la hileh, tu sâng ah khawk zaw leh tu sâng ah la um zaw hi bang gual hung tung ding kihelo ahi. Ziak ah chun tu hun pet ah hin hun pha i nei sung in, zia thagau ga pakua hi kithuam thei chiat ding leh, zia thagau ga pakua hi nang leh ken nei a, zia a kipat hin kipâkna thak, limna thak ah mang thei ding leh, mi tamtakte haw nang leh kei ziak ah hethiamlote hethiamsak ah, kipâk theilote kipâksak thei ah, dawthei nailote dawtheisak ding, thunawigol nei nailote thunawigol a nei theina ding uh, nang leh kei ah mawpuakna um ahi ti hi ngaitua thak in, i hun uh hi man lo ah mang mai mai lo dingin i kingaitua thak ma ma ding ka sa. Zia chun hawk ka sak ma ma khat chu tulai a Covid natna ziak ah hin, a governmentte haw hi a taksan lo lawi a um a, a taksan le a um a, zia lam thu chun ka buai pua kei. I taksan leh kikâp ding, i taksan lo leh kikâp lo mai ding ahi. A khoi a bang hileh, zia haw thu in kichawk buai buai puai tin unaute haw. Ken ka la hisapna ka koi dan chun i Bible ka la sui zelna chun, Pathian in a tak leh a lem kikhen danna ding ah i gam ah i gual thil a hun tunsak ei tai ka ti. Ziak ah chun ama bo lapchâl chu hi eng nailo mai thei. Hilele zia buai hun sung in Lalpa Jesu Khrista'n a mithiangthote haw lâkkhum ei tai a ti leh chu hung le hung tung mai thei ding ahi. Himaleh zia hun sung ahi Lalpa, hun pha ei piak sung ahi, thagau ga pakua nei thei ding leh thagau ga pakua hi nang in la insung mite leh la kochuamte haw etton thei ding ah nangma hinkhua hi la kisuk dik ah, la kisuk fel nak nak ahileh, Lalpa Jesu Khrista hung leh le beidong lo ding ahi, ti hi tuni hin a thak a thak ngaitua in, thagau ga pakua hi a kithuam hun tak zet ta, thagau ga pakua nei hun ahi ma ma tai ti hi tuni hin unaute haw ngaitua thak in pan i lâk thak ma ma u ti in, saulo chan i vak sawlong ahi. I thugente haw Pathian in zui thei dingin i chan un mal ei sawmpiak hen lang. Amen. Ka kipâk e, pauchapna saulo nei kit ka. Hepina hing ding danglam ngailo ka mau ei pu, ei hun pha ei petu ka Pathian, aw Lalpa, nangma'n hun pha hun doi um lei pia. Tuni tak hun ah hin thagau ga pakuate haw gen nawn kit zel thei ding ah hatna damna lei chansak ziakin le la kiang kipakthu ka gen ahi. Keima'n ahi dan gual tak in suidok zo lo maleng le, gingtute, la chate haw, zia thagau ga pakua ka nei lo theilo ahi ti hi tuni tak hun ah kei leh a ngaithate haw zosia'n le ka het u, zia thagau ga pakua kipat in hinkhua danglam, hepina thuk zaw, nunnêmna thuk zaw, dawtheina tam zaw, kihepina sâng zaw nei thei dingin, zia thagau ga pakuate tinglo tak ah ka gen hi ka chan u ei malsawmpiak dingin la panpina ka hun don kit ahi. Mihing lamkai ah doitâk lo ziak ah gen sual gen til lo um chun, lungsiat tak ah la ngaidamna tawh, zia haw zosia chu ka Lalpau Jesu min in la panpina ka hun don ahi. Amen. Kipâk um e. Thank you.